Maki, sebelumna lautettakeng dua tellu masalah okko ilalenna agamae, iya engkae akhir-akhir ini menjadi perdebatan di kalangan agamawan. Nasaba iya wita keadaangnge makkokkoe, engka dua tellu pahang makkedaki idi pahang baru, sitongenna de na baru, nappami nadapi kampotta. Engka pahang makkokkoe, iyana de napole okko nabitta langsung sala maneng. Bettuangenna, iyamiro banna sappa kada kenri hadisna. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Jadi, itu pun namo yaleng ayatna, namo yaleng hadisna, maderri to de natarima ko de nasicocok pahanna. Jadi, iyana masalah makkokkoe, panitia tanakka iyaro makkeda pekko cara pahami asellengengnge secara utuh. Nasaba aja nakkeda kembali kepada Al-Quran dan hadis, langsung Al-Quran, langsung hadis, sehingga mega tau barani tafsirkangi Korangnge, tafsirkangi hadis, tapi de nadapi ipaddissengenna. Nah, iyana mega bahaya makkokkoe. Iya ko tanniana insinyur maggambara, ai mega tu salah. Makkotiha. Iyana tanniana tukang batu mapparotes ko engka gaga ijama, mega nitu bicara. Itu ampai pada ko masigi ijama, Pak, mega tannia tukang batu. Iyana tu namaderri mega ladda parotes. Jadi iyana tannia ahlinna na mapparotes, mubani sussa itu. Iyana mega makkokkoe, tanniana ahlinna agamae tafsirkangi agamae. Padahal iyaro agama sellengnge engka dua kitta, Korang sibawa haddesa. Niga tau yaleng, istilahnya yaleng otoritas okko Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta untuk tafsirkangi. Nabittami sibawa tau panrita. Naiya yasengnge tau panrita de namagampang. Tania tau pura massikola agama, tania. Hanya bagian yasengnge tau panrita asera paddissengeng nakuasai. Minimal dia menghafal 300.000 hadis Nabi. Naisseng topa nahwu saraf, balaga, ilmu ma'ani, kemudian dia tahu usul fikih, dia tahu ilmu fikih, kemudian ulumul Quran, dia tahu Al-Quran, hadis dan ulumul hadis, nakuasai maneng pa iyaro. Nappa wedding menafsirkan. Na iya makkokkoe maderri anak SMA mentafsirkan ayat. Nah, iyana tu namega tau masussa. Makie. Jadi iyana melo ipallempurengnge. Kemudian, iyaro yasengnge makkeagama tellu memang to tingkatan. Engka agama, istilahnya ajaran Islam yang dipahami, ajaran Islam yang diterapkan dalam tingkah laku. Engka to yaseng ipasellengi sininna sewwa-sewwa. Iya marejjingnge. Nasaba iya ko makkeda ipasellengi alewe ka keyakinan, iyana to massahada, na to massempajang, mappuasa, mappassu sekke, menre Makka ko mampui, selleng nia tu, tanipi, taniapa to mateppe, nappa iselleng. Apa yasengnge asellengeng pangkaukeng, watakkale bawai. Jadi iya tu ampe ko makkeda yasengnge selleng sahada, sempajang, puasa, sekke, haji, selleng iya tu. Iyanatu ampai makkeda iyaro, iyana riaseng rukun Islam. Iyami ko rukun iman berarti teppe, okki atie monro. Iya tepperi engkana Puang Allah Ta'ala, malaikatna, kitta'na, surona, kemudian hari akhir dan qada dan qadar. Jadi iyaro riaseng teppe. Jadi de tu naiya manenna tau massempajangnge maddibola na teppe ko atinna depa. Tapi iya ko tau mateppe massempajang tu. Ya, makkiro. Kita paham ya? Jadi, iya ko makkeda te sempajang, puasa, berarti watakkale. Marejjing ipisahkan iye. Marejjing. Iyami ko makkeda ihsan, berarti marase-rase ni tu. Dalam pengaplikasian, engka tau panritata, degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Eto? Degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Tapi iyami tau pakkiasengngi makkoe tau matanre tongeng pahanna, tau bettue. Iyami ko nappai pikki ya gurui de. Pak bicara hukum mopi. Makkeda engka ga dasarna iyaro. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka bangkunna, napake mammusu, naleng ngaseng. Napakkeasengi. Iyanatu nengka asenna Sulfikar, asa tau to, tapi bangku miro. Iya. Bangkung. Jadi, makoro Nabitta, nasaba magai. Semua sahabat, Sayyidina Ali engka asenna bangkunna. Nale maneng aseng. Mage nasaba makkeda iya bangkungnge makhluk. Idi makhluk mato. Tania makhluk mate, Pak. Sininna makhluk e massikiri maneng. Jaji yalengngi aseng. Iyako engka asenna mancaji paddoangengngi. Eto? Kan nama itu adalah doa. Okkoni monro he. Iyanatu ampai tau matoatta riolo. Tania ji tau matoa biasa. Bettuanganna tania tau matoa makkeda tau matoa de nappahang. Iyaro tau matoa riolo, tau matoa walli. Apa iya memang to patame sellengnge okko Indonesia walli memang to. Pole Yaman. Saya baca buku itu, Arab koloni yang ada di Indonesia itu tahun 1600 sampai tahun 1800. Pamnya itu kan Al-Katiri. Iyanatu ampai sappani gare bicara Ogi engka ga yaseng Katiri. Engka to? Katiri mandi. Katiri salah. Tasappani gare bettuanganna Katiri de tu gaga. Karena itu adalah suku. Iyanatu Al-Katiri adalah ulama cucunya Rasulullah dari lembah Siat, dari Yaman Hadramaut, itu yang memasukkan Islam ke Indonesia. Termasuk, engka mana tadi? De tu ya, Sidenreng Rappang na ya ubicara. Kampung tanah e. Nonroi tu walli, maccenne walli e. Seboddi. Toko kibure ri Jabbaking e. Yawana jue tu, juloppo itu ko ri Jabbaking. Kemudian, Sayyid Karama, Tala-Talang e. Itu Pak Malidrus, itu langsung dari Yaman. Jaji makkeda kamaki, di, selleng, selleng. De, walli pasellengi tau matoatta riolo, tau matanre pahanna. Yopo idi pa guru agama makkokkoe ustaz mani, ampai tuli to mappangewang. Tamakkiro. Naiya ko walli matanre pahanna, bettuanganna malamungngi pahangnge, na matanre kasih sayanna, nappani malomo batena mappagguru agama. Iyopo makkokkoe sibalikangngi. Paccai-cairengngi, na madodo pahang, na marejjing. Gitu. Itu juga. Jadi, iya mi upapahangi ki jolo. Magi makkeda kau na pakke sipakeaseng to, beppai gare. Beppatai di Ogi e, appami tu pakkakkasa'na, iya ko tannia loka, kaluku, sibawa labbu, sibawa golla. Iyamitu. Loka engka toni daung yoko tu. Aga senna? Makkedaki barongko. Itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lillatai di makeddo, makkedaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barokah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkedaki apang. Iseng-iseng apa to? Maega pabbalu kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkedaki tidi katiri salah. Tania katiri salah, al katiri sholah. Makkedani di katiri salah. Yang pa itu disalah-salah. Itu sebenarnya, iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae, itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki di, suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba le makkoniro lilata makeddo. Namo, ake ada de gaga. Sasa maneng. Akkada ha, ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanjamo idi, maga pa iyaro makkeda iza zulzilatil ardu zilzalaha. Makkeda mokke idi iza zulzilatil ardu zilzalaha. Engka lalo kampo de nakkeda izazul, makkedani iza zulzilatil ardu zilzalaha. Jadi, makkiro. Jadi iya agagaewe tennia tau biasa. Makitu magana, magana al-katiri as-shalah. Situ ampai katiri salai sokko yawana, itu sholat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Ulukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panritae riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma idi nasaba mabelani anre bamani de nipahang. Isamo engka tu anre biasa maccaca, aga senna paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigie, itu pesan itu. Fasalli, makanya iya ko masjid tua, titai pangata'na, tellu susu tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi. Pede lawi, pede malebbai, tapi makkalatta samaneng. Magi na tellu susu, Islam, iman, dan ihsan. Itu. Jadi mudah dideteksi. Cuma magai di, ide bettuanna. Iya ridi anak monri, yanre bamani. Tanyana urusan. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namo tu werre e, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu, ko tania werre, makkeda berre. Tapi iya ko namporeng itu, makkeda berre. Iya ko nanrei nanasui, makkeda werre. Sisala tu. Magi nakkeda berre, itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabotting nampori werre anakna lero polewe, nasaba magai. Iyaro caro manittunna makkeda birrul walidain, mammagi-magi natturu lao ri dua tau pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh. Iya ko napahang itu tu, Pak, luar biasa. Ya dia tu ampai tau panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma di tau mi anak monri makoni. Macam mi manre mappasala. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Nah. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka tanaiki, Pak, idi, Pak, galung maneng moki ko to? Engka gasanna bangku lampeta? Tale gasa bangku lampeta? Ha? Makkedani Pak Bela to? Pak ya Bela kami. Aleng yaseng. Aleng yaseng Sulfikar. Aleng yaseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, nale maneng aseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga berzikir, kasih nama. Akhir, tapi iya tidi biasa bangkutta. Iya mitu ko bangku tau riolo nasang gecong. Gitu. Mako mitu, asanna mi nasaba mallambai mako asanna yako. Itulah yang banyak. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kafah, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang bana payasa selleng de. Namu iya tu tanah-tanangnge napake aseng manetto. Nale maneng tu aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani, bora luka patamani. Nasaba itu semua nilai engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Idi minung biasa cica mi tongkana selesai. Tapi iya ko minung te mabbismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Taccicang maneng nataggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakka'na? Siapa yang melakukan itu, karena itu yang dilakukan oleh Nabi, maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakka'na minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Maka dia nade natama mo mupattungkaki bismillah siba alhamdu, nabantuko nade mumappigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi dia tiap apa-apai, Pak, Bu. Madari katu makkeda, aja tallupai wiya tau panrita manengnge he. Na de ata sellaki ne tania iye. Na iya mi appasellaki tau matotta. Itu, tau matotta na nassabari iya kene. Makanya itu Tenggaron, Kalimantan, mappammulai itu, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng iya tu. Ya ko pole Juppandang, Datuk ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya, dia bawa ke makkedani te, Sayyid Hashim. Tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang. Nasaba unta mi napake, aksana lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jaji lumba-lumba mi palettu Kalimantan. Nasi lumba-lumba ini pateka, pateka tasi. Di situ ia mengislamkan, napasellengi Ogie. Jadi itu rajana Kute'e, eppa Hindu, yang pertama, ke bawahnya itu Ogi. Ah, itu ampai narubah asenna, mancaji Tanggarong. Tanggarong itu bicara Ogi, mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Itu. Cuma mapabbicara Ogi mi tauwe. Iya. Makanya saya itu, Pak Bu, ko tama ka ko siddi kampong, tellu mi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Jadi itu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koro iya tau panrita riolo, iya natu lawi magguru. Aku tana-tana. Iya ko makkeda iya patamai sellengnge walli, de na mungkin patama selleng ko tu tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. De na tollo mangillo-ngillo ko kiburu'e, laomi bacangi Fatihah atau membaca tahlil, kemudian milloki barakka ku Puang Allah Taala. Eh, Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engka talengnge tau panritae. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Iya miko makkedaki, "Oh, Puang anu," ae jadi masalah. Pak, iyana mega di neneta. Pura napabbotting anana, lo napassiara kuburu. Appona lo napassiara kuburu. Depa nadapi kiburu nakagora-gora. Nase, kenapa mu pura pabbotting e? Aja mokke, aja mosokkang, aja mulase ya. Mana ka tau mate me menre makke appona? Iyana tu na mega, mega ni natamai sanro. Ah, okkoni tu sitongenna. Dari situ sitongenna sokko patanrupai, Pak, pole ko maneng mi tu. De je tu nakkeda sokko, makkedami sekke. Iya ko de nakkeda sekke dari kata sukku. Sukku ni ga patanrupai. Magi nengka maridi. Matanna iya le warna kudara. Mana iya mero pae, bolo, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili angin, padahal de hana maridi angin. Tapi iya miro nisseng pauro naseng maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae, bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkale ka pole ko mati ripancaji. Pole ko mati apie, pole ko mati angingnge, wae sibawa batonganna. Iya tu sokkoe elemu je tu. Ah, iya tu appa iya matotu, alifu tattong, harroko, mim suju, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Nuru Muhammad. Iya ko tattongi makkeda alifu, sipa'na apie tattong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tattong, roko, suju, tudang. Ahmad okina. Yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangi pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato kutu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawa tapi sininna alangnge. Makkiro, tapi marejji ku iyaro mitetta, malasa ului matu. Kayaknya saya tidak terlalu bahas terlalu jauh. Kako miro monro, Pak Bu. Jadi siangka maneng iya tu. Tako mitu Nuru Muhammad pamulangi pancaji. Iyanatu ampe to matotta riolo maponco bacana, ko me matana tu salawa mi. Melo i minung salawa mi napake, de na malampe bacana, pak de metona mega baca napala. Anak monri to mana to pak massikolara ni, mega ni napala. Mettama masigi, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Melo i massu, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Melo i matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matotta napala ga? Kade napala itu? Iya ni Pak Guru, nasa duana mubaca. Iya ko de mo bismillah salawat bawang no. Ko de mo bismillah salawat na, me matinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah, meta masigi bismillah. Apa de ga napala lenna? Make to pandita daripada itu mubaca. Tama bammo. Ah, iyanatu nangka yaseng doa khusus, engka doa umum. Iya tu nalai pabbura salawat mi. Magai, nabaca bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina. Nappa nawerrung ko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi. Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakaki. Maka itu cocok ni. Iya, de na salah. De na salah ro. Bicara ogi mi. Makkeda iya nengka gaga na Nabitta buraiwi paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala na barakaki selesai persoalan. Jadi de na malampe bacana, tapi itarima donna nasaba de na pabbelleang. Iyo po na monri pabbelleangi namo maka lampe donna de to nitarima. Makkiro. Jadi, pole okkiro. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meloki tarima doammu dua mi je tu. Jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Tapi tarima dong. Tongan aja muka kita-kita. Engka si makkunrai lalo si nanyili. Iya. Iro yang kedua, lillamu mujagai timummu. Aja muanre-anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Iya ko mulle tahang iya tu itarima dong. Makanya mega tu imang-imang riolo pade biasa-biasa. De nengka nasikolara, tapi iya ko engka gaga mi balu. Lao mi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iya tu. Engka. Magai, magampa bacana, salawa mi napake. Nakkeda pole ko Nuru Muhammad ipancaji, iya ko Nuru Muhammad de tu gaga tau caccai. Nasalawaki ni nappa madde, iya miro, maka ponco. Jadi, iya mana mi tu napake, Pak? Jadi, iya tu salawae istilahnya, maderri kate makkeda, senjata seluruh tempat. Na de to tu gaga, Pak, itarima langsung kecuali salawa. Namo bele-bele maka pujian mi te massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kepuji-pujian mi massalawa itarima to iya tu. De to jo me pajaiwi. Gili, gili mak mi tai jange. Ini makanya ilmu ini penting, Pak Bu. Makanya, maderri katia, saya kemarin itu sama sibaka gurutta, tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu di Makassar. Keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapat, oh ternyata begini. Ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iyaro masyarakat kuburu, jangan ditinggalkan. Iya tu makanja ladde tolo siara kuburu na wallie ku wenni Jumat. Iya. Karena memang kan ada. Kan Nabitta makkeda, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya ulama kita itu ziarah di malam Jumat. Iya tu ampai paporkase wenni Jumat minalo mattareka. Pak manesseng kena lolongeng kong. Makkiro. Jadi ini penting. Makanya, iyanatu ampai Pak Bu, beppana tau riolo dega palasai. Anre-anrena dega palasai. Selain karena memang steril, dan juga memang karena doa. Jadi makanja, makanja maneng sininna pokokna, idi to mani makkokkoe yang nggak biasa nih. Tapi engka bahayana, engka bahayana. Iya ko lesse i cedde pahanna tae, wai bahaya. Iyanatu ampai iya ko tau panrita pajokkai madeceng, tapi iya nasanro tamaiwi makasolang. Nah, iyanatu namaega sokko patanrupa napake maddakwa, naruntu i sanro napabbentuk turuwae. Itu ni gare. Masalah ni tu. Masalah ni. Dupae napake massempajang, iya tu dupae, Pak, depa gaga sanro ko mai nengka memang ne tu dupae. Wettunna mopa Nabitta engka tau mate, nasuroi Nabitta mappatuo dupa. Supaya iyaro rumpunna dupae de nametadde baunna, de napada ko parfum, iya tu parfum e tadde baunna dan bisa ditekan. Iya ko dupa de nametadde baunna. Tattai to lima wangi dan itu bergelombang. Magi nawanginna, sitongenna harumannya yang dibutuhkan. Pak, makkeda Nabitta, iya tu malaeka'e napoji agaga mawangie, tania rumpunna. Apa iya kene rumpunna, Pak, ajana nadupa tapatuo, motoro fixer banna tapajalang okko olona pintue. Tagassi akkatellu pennoni rumpu ilaleng. Ah, okkoni tu namega tau salah pahang. Naserrumpunna je tu dupae palettu'i. Padahal makkedami iya naddumpuna dupae, nengka baunna massu dan tu napoji malaeka'e, na malaeka'e mitu cata'i sininna decengnge mupigau'e. Ah, iya mitu mappalettu. Nalai sipolo, naserrumpunna dupae palettu'i. Salah-salah. Itu ni gare. Cedde bawang lessena. Ini ilmu yang harus dipahami, Pak. Jadi, iya tia, de upataddeng iya tu. Makkeda mappatuo dupa. Memang ulama-ulama kita ko meloi mattarawe, mappatuo dupa. Magi nappatuo dupa? Nasaba selain de naddeppe namoe, malaika juga suka. Napoji malaika anu mawangie. Iyatu ampai Nabitta, namo 2 jam purana lalo, naisseng te kada Nabitta pura lalo, kapangka mupi baunna. Onro serru'na Nabitta, parfumnya itu. Iya tosi makkunraie de nawedding. Iya wanginna makkunraie alena mi bammi mau pole lalengngi. De nawedding massui saliweng baunna. Wa engka haddese podai, makkeda iya nengka makkunrai Napparfum, naimmauwi na tannia muhrimna mimmauwi, tannia lakkainna, maka dosana iyatu makkunraie pada ko bersihna sibawa itu tau mimmaungi parfumna. Iyatu bahayana. Deni yatte makkunrai lo jokka, yattemmi mawangi ladda ko jokkai. Apa iyatu oroane ko engka mawangi tappa matanna mi tu. De nakkeda aga ro mabbo tappa matanna mi lala kenri pole. Makkitu. Tapahangi di makkunrai iya. Apa iyatu napura nawaccara matanni aneng iya. Ko seri monri makkeda purani atu podappu, alena tomi atu makkeda ganrusu memenni. Jadi ini penting. Jadi saya ingatkan nih, makanya di, iyatu minyak wanginna makkunraie nampak tapi tidak berbau. Makanya gincunna matanra tapi de nabbau. Iyatu siaroanewe berbau tapi tidak nampak. Enang karoane mabbedda. Ega. Anu bacana iyatu ko matei. Huhe. Jadi ini makanya saya wasiatkan ini, makanya iyatu batena tau panrita riolo pahangi agamae, Pak, sukku memetto napakkeaseng maneng. Engka cedde takkale wingerrang, apa iya hadi tu ko kampong-kampongnge ipake hayero, termasuk iyatu penentuan-penentuan hari. Makkeda engka esso makanja. Langsung nabali makkeda ko engka makanja berarti engka maja. Padahal de nakkoaro. Tannia essoe maja, keadaangnge mi. Tapahang ya? Bara'na walengngi contoh, kahe. Botolo. Iya ku iya botolo le riseri wae rinung, makanja. Tapi iya ku liseri anggoro, botolo e ga maja atau anggoro e? Ha? Iya ko demo patapahangi walengngi contoh lain. Iya ko iyaro to lalorong koero engka suming mana lolo koro maka sekkang. Sininna tau laloe natoa mana bitina. Tapi iya ko iya to la siwalie de gaga. Aga maderri pau. Makkeda aja mo koro lalo majati iyaro lalengnge. Tennia lalengnge maja, assuemi patoa e koro maja. Tapahang ya? Ah, tau gettani rewa lokko agamae. Engka narampe alena pangulutta Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Ketau panrita yaseng Sayyid, iya ko makkeda Sayyid berarti Ara. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka kitta naoki Kanzun Najah was Surur. Makkedai engka tu esso, hindari makkibua acara. Mappabbotting aja, sakang aja nokoro. Bettuanganna syukuran aja nokoro, meko lette bola baru aja nokoro. Meko men mappatato bola aja nokoro, kega? Rabu terakhir. Makkedaki di cappu Araba. Biasa niangkalinga to? Apa nola paggalung nyokko e. Dena gugu ko cappu Arabai. Iyamiro idi kesalahatta, nasaba nasengnge Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi, tau panrita loppo iye, pahikmah, makkeda iya ko esso Arabana paccappureng uleng Safar, 320 sebbu abalana paturu Puang Allah Ta'ala pole Lauhul Mahfuz lokko lino. Itu pada Rabu terakhir bulan Safar. Tapi cicemmi sitau, hanya di bulan Safar. Selain bulan Safar itu tidak. Iyo po idi sininna cappu Arabae maja maneng. Ko di kesalahatta e. Tania to essona maja, tania essoe maja. Iyaro esso Arabae terakhir bulan Safar makanja. Cuma kebetulan iyaro essoe massamangngi napaturunna Puang Allah Ta'ala balae pole langi'e, nassabari de nolai ta iyaro essoe, tania essoe de nolai. Tapi karena di situ ada bala yang diturunkan Allah. Pada idi makkeda kega tapitte. Meki mola iyaro engka sumasekkang. Patok-tok. Kada lebih dihindari. Namo mani depa natoki tapi tau lalo kamana jemmuki, lebbi mui lesse. Ah, makkitu. Makkeda lebbi mui ko aja mujamai. Kan makkiro. Itulah yang dipakai orang tua dulu. Cuma kadang idi jadi masalah. Nasaba de napalai makkeda uleng siaga ro yaseng sapereng. Ah, napake mana naseng pokokna sininna Rabu terakhir maja maneng. Napasalani tauwe, salah memang ni. Padahal dasarnya ini ada. Iya, Pak, iya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Iya ko Jumai. Makkeda tai majako elei. De na majako elei, makanja mi ko macawe majjuma tauwe. Rate 11 tu makanja, apa onronna no malaeka e pole langi e untuk di hari Jumat. Makkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallisa lettu sebelum assara, cocok ni, apa assara pi narewa. Itu jadi, makkuami tu. Cuma demi napahangi, tapi makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasengi wettu makanja e. Apa iya konnoi malaeka e, Pak, barakka. Engka gaga tatanang, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaeka millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh, patau tette appala sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tau sakai ko macellani matanna se, papisau majjamae. Nasaba massu manenni jingnge ko tu. Untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Iyo pu idi nappa manengngi massu anak darae, apa lai mita sunset. Lakunru. Itu nih kali. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musure maccule ko macellani matanna essoe, sessa'mu aja mubiarkangngi taggattung. Apa iya nadapi mangaribi sessa'mu, nonroi jing makkalicubbu. Iyanatu namaderri napake te mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yatte memang makkadami tau matoatta riolo pemmali. Itu. Ini ilmunya sebenarnya. Engka mana, Pak? Tidak boleh sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu karena itu menolak rezeki 40 hari. Aja tabuka jendelata sampai selesai, sudah asar sampai maghrib. Nasaba onroanna tama jingnge, nakunru itu dalle'e. Aja muasserri ko wenniwi. Iya ko meko masserri lebih baik pole saliweng muserri lao laleng. Aja mupa pole laleng lao saliweng karena malaikat rahmat akan keluar. Kan makkiro, biasa ka tau masserri pole laleng lao saliweng ko pintue to? Iya ko wenni tu dena pole laleng lao saliweng. Okku yolona pintue naserri lao laleng. Nappa napulung okko tu ilaleng, nasaba makkeda magai, de nassu malaikat rahmat e. Makkitu. Engka mana tu paddissengenna, Pak? Aja muallulukangngi wajuju mupakewe, magai, 40 essona dalle'mu itolak. Siuleng 10 essona. Ina tu ampe maderri engka tau mabbalu, nasa pura sija malomo-lomo dalle'e, magi na makunru-kunru si, nangka mana pantanganna ijama. Deni lisari bempae ko wenniwi, ibiarkan onrong wae lobbang, dena memang madeceng itu tu. Itu ada, Pak. Imam Sarnuji, ko makanya kakak kitana, coba gare buka kitana Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. 27 agaga kunrui dalle'na tau. Termasuk itu jakkae ko engka polo isinna nipake, dena memang madeceng itu teh. Jakka sippo. Makkeda maneng itu tau matoatta dolo pemmali. Padahal itu memang tidak boleh. Iya tu ampai tasa'na Nabitta siwak, kidi sikat gigi, jakka ilaleng, sibawa camming, sibawa cilla. Itu. Jadi, oke itu. Itu sunnah. Tapi aja na jakka polo. Kemana, Pak? Kemana ilmuna? Saya baru dapat, oh, kemana mala dasar. Sehingga napattarru. Mega tau makkeda bid'ah. Sebab de napahangi. Piro? Jadi, de na ubahas si toleransi, Ustaz. Di, pae kumi bahas toleransi napanrasaki. De udapi enre karena mangaribi. Makkuye. Jadi saya ambil istilahnya sederhananya begini. Makkeda, iya ko to magguru agama, aja mona tappa to mappasala ko depa nilolongeng. Itu satu. Apa iyaro najamae tau matoae riolo, deje tu nappa makkeda iyaro najamae makkeda najama bawa degaga paggurui. Cuma engka mi lesse. Jaji iyana manessa nangka sisala agamae, aja memeng taccuri. Tapi iya ko de topa gaga makkeda isappai gare, aga hakikatna. Cuma mega mi tu de napahangi. Najama bammi. Iya ko wenni Jumae mappatuapi ko yawana de nadi. Iye. Matanraya na mandi Juma, mappatuapi ni. Nappa mala gaga natario koro, gola kessi. nancaji dupa, oli lasse. Apa mawangi maneng iyatu. Nappa mappabbittau, nasaja musalai mani boleh koni jumaina, onronna turralla setang. Apa natteni lao kajokka-jokka naonro boleh makanja ibadana. Pa iya ko wenni jumai tabukkai pintunna langie. Makkiro, okkoni tu ampai isuro monro makkasiwiang, de nalao kajokka-jokka. De namaja wenni Jumae, makanja'mi. Cuma nateami kajokka-jokka. Yopo na monri makkokko makkeda, "Wenni Jumae, wenni Jumae. Wenni Jumae, tuliami ro. Wenni Jumae naseng." Wah, iya. Lemmi me napigau. Iya. Tapi de sana marigaga. Karena itu masih dibolehkan. Yaitu ampe termasuk yaitu berhubungannya, Pak Bu. Nah, patentu tu agama. Kenapa tentu? Iya ko tau panrita matika, engka memang to tu naisseng, imonrinna loro makanja ladde. Ko to melo jajiang angana na matturu sikola agama, akkibua imonrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Apa iya nokko tu mulanro nanae natakko jaji, de mupassikola pesantren, alena meto memang pesantren. Iya na imonrinna issa makkibuai, iya ko muantara lo pesantren, maderri lo yolo lettu bolena pangantarana. Jadi, iyana de mudidi tongang, iyo poko muakkibuai monrinna loro, de namarajing, malomo mupattuju. Nasaba siangka memangngi. Makkiro akkatana. Ina tu ampai kehadesan Nabitta, nasangapa ro makkeda kehadesan, makkeda Nabitta. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, ketuk pintunya. Itu isyarat. Demi napallempui Nabitta makkeda okkoro makanja. Ini, ini. Seko ni Rodi. Ye. Istilahnya, iya ko, iya mironna intinna ro, makkeda iya tu yasengnge agama, tania tu bassempajangnge. Namu iya tu anrewe ipatamai to agama. Namu iyaro jama-jamangnge ipatamai to agama. Iyanatu ampai, namo tu bolata idi ogie, de to teppada to tauwe. Magi nasegitiga pangata'na. Eto? Yopo atu bolana te natakipaturummi. Yopo idi bolata ogie tu nggae makkohe. Nappa lirinna lima-lima, o de nappeppa, magi na lima-lima. Itu lima waktu sholat. Anak kaddengnge tu degaga nabbali. Ganjil maneng. Namo tu tu nabba'na, yako de nasera 11 atau 13. Tatanani gare paki bua bola juewe. Na tau panrita maneng podangnge pamage nasa iya ko ganjil itu napoji Puang Allah Ta'ala. Apa iya nakkeda nasa iya nangka tau mabbola na 10 tu nabba'na maponco sunga tu. Napittaui. Namitau ladda hamate. Ipaja. Makko itu. Ina pattungka maneng, nasaba iya namo Nabitta makko to, massempajang to mate ko, pagenne tellu sap. Itu ganjil. Jumlahna pagenne 40 tau. Pae ko 40 tau engka balli ciddi okko tu. Nakalipatan tuju tu manessa. Pitungngesso jajinna te akikaiwi. Iya ko de mumampu okkoro pagenne tambai pi pitu. 14, okkoro muakikai. Iya ko de nako 14 de mupa musempa, tambai si pitu. 21. Umuru'na nanae 7 taung suroi massempajang. Untuk menghadapi 7 tahun berikutnya, 10 taung barasai. Nasaba iya mupassami ko 10-na taung, malomoni tu najama ko 14. 21 taung, beranjak dewasa nitu, lian itu sipa'na. Tambai si 7 taung, selesai makkuliah. Itambai si pitu, berarti 40. Iya ko 43 umuru'na tauwe, Pak, na de nasogi, makkole mani tu namate. Okkoniro mala dasar. Ye, nareke tau panrita iya he. Makkada, iya nangka tau madeceng umuru 35 na madeceng, madeceng matteru iya tu. Tapi iya na 43 umuru'na na makkuamani tu kehidupanna, namo pekko batena makkalicco, makkareso, toli makkuamani tu. Itulah yang ditakdirkan bahwa makkui tu kehidupanna, gangka mate. Ini makkitu. Iyana tu nakkeda Junaid Al-Baghdadi nangka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalah na jamane madecengnge, malebbi mi ko mate ne ko tuoi. Nasolangi mani alena. Aja mo tersinggung, ha? Sekoniro pallebbangengngi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.